Dito pala kayo tumatambay, ha? Boss, baka gusto nyo. Bilhin nyo na yung name tag ko, boss. Walang umaano eh, kung gusto eh. Boss, yun na. Boss, name tag. Ayaw nyo? Boss, sige na, bagay siya ito. Try mo lang, boss, try mo. Sige na, boss. Ayaw nyo ba, boss? 10 lang. Oo. Sige na, boss. Ano? Dito pala kayo tumatambay, ha, boss. Baka kayo gusto nyo ng name tag, boss. Yun na, boss. Lalagyan mo na lang ng pangalan mo, boss. Sige na, boss. Minumura pa, no? Yung boss, salamat, ha. Ayaw nyo naman, eh. A few moments later. Natapon ko na to. Wala namang silbi to. Tapon ko na yan. Walang silbi.